Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban huköm dan desya bagi sidroe ureuëng nyang geupajoh hareuta nyang geutinggai lé ureuëng syik geuh, tapi gohlom geupeurahé? Ureuëng kuasai hareuta faraid, desya. Sidroe ureuëng meuninggai, na geukeubah wali, na geukeubah ahli waréh. Cuntoh, sidroe yah meuninggai, geukeubah aneuëk peuet boh miseue. Na geukeubah tanoh blang, na geukeubah keudè. Ibeudôh salah sidroe aneuëk, ikuasai lé jih, han iweuek-weuek. Keudè meukat jih, dum peue urosan jih, blang-blang ijak jih, keu adoe ijok galak-galak jih, ataupun lé ureuëng laén ijok seunang-seunang jih. Nyan ureuëng nyoe pancuri. Nyoe meunyoe nyoe akai droeneuh, meunyoe hana neuubah, iék glah bacut treuk dari pancuri ék keu peurampok. Péng neucok keu ureuëng po hareuta neubeunci. Han tamong syeuruga teuh nyang talém ma, tagoe ma. Nyang beutôi pakriban, abéh urusan masalah janazah, weuek peurahé, nyoe nyang beutôi. Meunyoe hana dawa, meujeuet-jeuet bacut-bacut taho, tanyoe saboh ma saboh yah. Tapi meunyoe ka dawa, nyan lagée kheun huköm peurahé. Kon aneuëk cok biya, ma geutanyoe nyang kuasa, ma-ma pancuri lam bideueng nyan. Adak ma pancuri cit. Sabab kon ata gobnyan nyan. Adak geupeugah ata gobnyan hareukat. Sigoe ngon lakoe geuh jameun almarhum, ngon yah tanyoe. Ata gobnyan cok keu gobnyan. Ata aneuëk lé ma nyoe wajéb geuweuek deungon seucara teubuka, seusuai ngon atoran agama. Meunyoe mak geukheun, "Bék ilée kaweuek pusaka nyoe, bék ilée kaweuek hareuta nyoe, kapreh maté lôn ilée." Aneuëk ikheun jeuet, tapi hana ridha jih. Nyan mak nyoe beudesya deungon Allah. Geukira gobnyan ureuëng menguasai hak ureuëng laén nyang geuboh nan dalam kitab fiqah, isti'la ala ghairi, ingin menguasai hak orang lain. Adak bak ata aneuëk geubri, nyang keujeuet ngon hareuta nyoe hana aneuëk-aneuëk. Beujeulaih-jeulaih. Ngat bék dawa, nyan kira-kira droe ka meuninggai, ubloe bandum nyoe udeh. Ya, awak nyan mita keudroe laén. Geutanyoe mita cit. Artinya, meunyoe hana tayakin geutanyoe seulamat bak dawa, nyan leubeh gét, keuneuk bak hareuta nyan hana payah keubah, ubloe jih udeh. Ubloe jih udeh, meunyoe le jak peugét ateueh meuseujid, ju peugét dayah-dayah, ju tanda lah peugah bak teungku nyang tajok tanoh nyan, nyoe teungku, nyoe péng nyoe, nyoe pat kon na 13 miliar, neubloe tanoh, neupeugét dayah saboh, sidroe keuneuk lampôh jeurat saboh. Mangkupun neupeubloe mandum hana kutoh nyang até nyang burông mandum ibai rumoh. Aman. Ya. Man taplueng bak icok lé wali, jeuet. Meunyoe menghindar daripada wali juga han jeuet. Hak wali nyan payah jok. Ya. Han jeuet kuasai harta faraid sidroe ureuëng, karena nyan dosa dengan Allah.